Уӕ бон хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфиры ног хабӕрттӕ студийы Чысиаты Алинӕ. Цыбыртӕй нӕ эфиры. Хуссар Ирыстоны парламентмӕ депутатты ӕвзӕрстытӕ. Райсом ацы сахатыл байгом сты ӕвзарӕн фадгуытӕ. Президент Гаглойты Алан схъӕлӕс кодта Хуссар Ирыстоны ӕстӕм ӕрсидты парламентмӕ ӕвзӕрстыты. Абон ирон адӕм нысан кӕнынц Зугъуд-Иры дзуары бон. Цхинвалы цӕрджытӕ фӕдзӕхсынц сӕхи ӕмӕ ӕгас Ирыстоны. Абон Хуссар Ирыстоны уагъд цӕуынц парламенты ӕстӕм ӕрсидты ӕвзӕрстытӕ. Байгом 73 ӕвзарӕн фадыджы, уыдон нымӕцы Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Мӕскуыйы дӕр. Горӕт Цхинвалы хъӕлӕс кӕныны процесс куыд цӕуы, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Райсом ацы сахатыл республикӕ ӕппӕт территорийыл байгом сты ӕвзарӕн фадгуытӕ. Уыдон нымӕцы фыццӕгӕм скъолайы бӕстыхайы дӕр. Схъӕлӕс кӕнынмӕ ам цӕттӕ уыд ӕппӕт дӕр. Къамисы уӕнгтӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой развӕлгъау. Ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ фадыг басгӕрстой рагацау. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ ацӕуой сабырӕй ӕмӕ фӕткыл. Ацы ӕвзарӕн фадыджы райсомӕй дӕр уыд бирӕ адӕм. Фыццӕгӕм ӕвзарӕн фадыджы сӕрдар Гобозты Русудан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕвзарӕн процесс уадзынмӕ ам ӕппӕт дӕр уыд цӕттӕ. Сегодня первый участок, избирательный участок первого округа, который находится в средней общеобразовательной школе номер 1, ровно в 8 часов. Участок был открыт, бюллетени были изъяты из сейфов. Все члены избирательного участка были на месте, также наблюдатели с правом подписи и просто наблюдатели. Но от двух партий «Единство» и «Иры Фарн» нет у нас наблюдателей, и от трех кандидатов. Ну, по закону бюллетени, где не будут проставлены их подписи, они будут считаться действительными. Мы даже не думали, что будет такая активность. С утра, как только мы открыли участок, уже люди были здесь и с тех пор не прекращается. В общем, люди подходят, голосуют с удовольствием. И я надеюсь, что сегодня пройдут очень успешные выборы, люди проявляют большую активность. Все в рамках закона, в рамках Конституции о выборах Республики Южная Осетия проходит. Желаю всем успехов. Адӕм сӕ хӕсыл нымайынц ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ сӕ ӕмбӕстаг у хӕс сыххӕст кӕнын. Кӕдӕмдӕр зындӕр мӕнӕ сывӕллонгӕсмӕ, фӕлӕ мӕ хӕсыл боны модтон хъуамӕ раттон хъӕлӕс, алчидӕр хъуамӕ раттон хъӕлӕс, кӕмӕн ӕй фӕнды, уымӕн ничи никӕй у хӕс. Фыццӕгӕм скъолайы уӕвӕг ӕвзарӕн фадыджы схъӕлӕс кӕнынмӕ ӕрцыдысты Хурзӕрины микрорайоны цӕрджытӕ дӕр. Уыдон ӕрбацыдысты райсомӕй, цӕмӕй сӕ рады лӕууын ма хъӕуа, уый тыххӕй. Абоны бонӕй ӕз кӕнын алыхатт дӕр хорз хъуыддӕгты уд, нӕ кӕстӕртӕ алыхатт дӕр хорз. Абон дӕр бацыдыстӕм хъӕлӕс кӕнынмӕ. Хуыцауӕй зӕгъӕт, мӕнӕ хъӕлӕстӕ исты расайӕт, мӕ не уӕнг ма фесафа. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ райсомы фарастӕрдӕгмӕ фыццӕгӕм ӕвзарӕг фадыджы кӕй схъӕлӕс кодта 100 адӕймаджы бӕрц. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъд. Абон. Райсом фараст сахатыл Мӕскуыйаг микрорайоны фыццаг скъолайы цы ӕвзарӕн фадыг байгом, уым схъӕлӕс кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Чертхъоты Регинӕйы репортажы уӕрӕхдӕрӕй. Президент Гаглойты Алан схъӕлӕс кодта Хуссар Ирыстоны парламенты ӕстӕм ӕрсидты депутаттӕ равзарыны фӕдыл уагъд цӕуӕг ӕвзӕрстыты. Райсомӕй дӕр фыццӕгӕм скъолайы ӕвзарӕн фадыджы уыд бирӕ адӕм, ӕгӕрыстӕмӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы дӕр бахъуыд иучысыл рады алӕууын. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ ныхас кӕнгӕ, паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, депутаттӕм кандидаттӕн се ппӕтӕн дӕр Централон ӕвзарӕн къамисы ӕрдыгӕй арӕзт ӕрцыдысты ӕмхуызон уавӕртӕ. Райсом куы рахызтӕн, мӕ ахӕм рӕсугъд боныгъӕд куы федтон. Уӕд райсомӕй дӕр бӕрӕг уыдис, не взӕрстытӕ кӕй сӕвджысты сабырӕй, закъонмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ алчидӕр йӕ ӕмзӕххоны хӕс кӕй сыххӕст кӕндженис, кӕй басӕвдженис ӕвзарӕн фадыгтӕм-мӕ. Йӕ хъӕлӕс кӕй ратдженис, кӕй тыххӕй йӕ фӕнды, уымӕн. Уый райсомӕй дӕр бӕрӕг уыдис. Бӕтывазыгджындӕр джабон шы у, бӕтывазыгджындӕр ӕви-мӕ адӕм хъуамӕ ӕрбацӕуой ӕмӕ сӕхӕдӕг равзарой сӕ сомбон. Дыккаг та уыимӕ хицауад хӕсджын уыдис ӕмӕ хӕсджын у, цӕмӕй ӕвзӕрстыты алыхатт дӕр ацӕуой сабырӕй, закъонмӕ гӕсгӕ ӕмӕ нӕ быцӕутӕй. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, Хуссар Ирыстоны парламентон ӕвзӕрстытӕ ӕнӕфӕткхалӕн цаутӕй ӕмӕ закъоны фӕлгӕтты уагъд кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Ирынӕй федтам абоны боны онг алы партийӕ дӕр, алы кандидат дӕр йӕ предвыборный кампанийӕ фӕцыдис. Гыццылджы, гыццыл кӕмдӕр-иу кӕрӕдзимӕ сныхӕстӕ кодтой, фӕлӕ иумӕ куы сисӕм, уӕдчы алчидӕр ӕй бахахх кодта, закъонмӕ гӕсгӕ кӕй цыдис, уый. Стыр ныфс мӕ ис абон дӕр, не взӕрстытӕ сабырӕй кӕй сӕвдысты, закъонӕй кӕй ничи ахизджынис. Ӕмӕ Ирыстон адӕм изӕры кӕнӕ райсом фенджысты бӕрӕг, кӕмӕн схъӕлӕс кодтой адӕмы. Абон ма стыр бӕрӕгбон у нӕхъӕн горӕт арфӕ кӕны, кувы. Ӕмӕ хӕвсы арфӕтӕй сӕ хорзӕх радтой, хӕвдонӕй сымах дӕр иуылдӕр хайджын куыд фӕкӕна, ахӕм арфӕ. Стыр бузныг уын, адӕмы взӕрстӕй сӕхи зӕрдӕ барухсӕд. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны парламентон ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджытӕ ӕрцыд хӕларадон бӕстӕтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Донецкы Адӕмон Республикӕ ӕмӕ Абхазӕй. Делегацийы сконды Уӕрӕсейы Федерацийы парламенты минӕвӕрттӕ дӕр. Делегациты уӕнгтимӕ абон фембӕлдис президент Гаглойты Алан. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы делегацийы, кӕцытӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты парламентон ӕвзӕрстытӕм ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджыты хуызы. Президенты Гассуйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн Хуссар Ирыстонмӕ ахӕм нысаниуӕгджын боны кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Хочу отметить, что предвыборная кампания у нас прошла в спокойной обстановке. Надо отдать должное всем политическим партиям, всем одномандатникам. Подошли с огромной ответственностью. Практически у нас не было нарушений законодательства, избирательного законодательства. Уверены, что всю предвыборную ситуацию прошли в спокойной обстановке. Планируем так и завершить наши дебаты. Вам хочу выразить огромную благодарность, что очередной раз нашли время, приехали в качестве наблюдателей. Ныфс мӕ ис, ӕвзӕрстытӕ сабырӕй ӕмӕ фӕткмӕ гӕсгӕ уагъд кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй, банысан кодта Гаглойты Алан. Уый ма банысан кодта ирон хӕстонты хъӕбатырдзинад, кӕцытӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хӕцынц раззаг рӕнхъыты. В новейшей истории у нас очень много общего, и сегодня наши ребята показывают очередной раз, они в окопах вместе, на передовой отстаивают вместе, вместе стоят против общего врага. Но здесь никто не сомневается, что победа будет за нами. Сенатор Сергей Цеков дӕр йӕхи рады банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, Хуссар Ирыстоны ӕвзарджытӕ ӕвзӕрстыты активон хайад кӕй райсдзысты, уымӕй. Выборы у вас проходят на высоком уровне. То, что у вас невозможно, самое главное, чего боятся на выборах, невозможно фальсификация вот, итогов выборов, это однозначно. Я у Алана Юрьевича говорил, вам скажу, и в других местах буду повторять, что те, которые не желают признавать Южную Осетию, те, которые, в принципе, ставят под сомнение выборы и зачастую выборы не признают в Южной Осетии, им бы, которые любят учить демократии там и прочее, им бы надо было приезжать сюда, в Южную Осетию, только для того, чтобы получить, как они любят говорить, мастер-класс. То есть как надо проводить выборы, чтобы действительно никого не было вопросов по поводу их результатов. Нравится нам сама атмосфера, она доброжелательная. Один участок мы посетили. Сейчас пойдем в избирательную комиссию, встретимся в вашей радио студии «Спутник». Вот, потом продолжим посещать избирательные участки. Абон ма президент йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы делегацийы, Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисы Евразиаг интеграци ӕмӕ ӕмбӕстӕгтимӕ бастдзинӕдты фӕдыл Паддзахадон Думӕйы комитеты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Тайсауты Хъазбеджы сӕргълӕудӕй. Махӕн тынг ахсджиаг у, сымах нӕм ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджытӕй кӕй ӕрцыдыстут ӕмӕ уӕ хъус кӕй дарут, ӕвзӕрстытӕ бацӕттӕгонд ӕмӕ уагъд куыд цӕуынц, уымӕ, банысан кодта Гаглойты Алан, уазджытӕн ӕгас цу, зӕгъгӕйӕ. Для нас очень важно, чтобы приехали наблюдатели, посмотрели, как организованы выборы, уровень подготовки, и потом, наверное, тоже дадите соответствующую оценку. Но хочу отметить, что у нас с началом предвыборной кампании все политические партии, все одномандатники подошли с полной ответственностью со стороны Центральной избирательной комиссии. Нарушений избирательного законодательства не зафиксировано. Это очень радует. Сегодня мы внимательно отслеживаем ход голосования. Тоже в спокойной, доброжелательной обстановке проходят у нас выборы. Люди приходят на участки практически как на праздник. Всю серьезность ситуации наши граждане понимают, поэтому у нас есть большая уверенность, что и явка будет такая очень хорошая. Ну, а результаты мы будем смотреть, наверное, попозже. Еще раз добро пожаловать. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Цӕстдарджытӕ банысан кодтой Ленингоры поселочы 63-ӕм ӕвзарӕн фадыгмӕ хъӕлӕс кӕнынмӕ цӕрджытӕ активонӕй кӕй цӕуынц, уый. Боны фыццаг ӕмбисы хъӕлӕсгӕнджыты бахъуыд рады лӕууын дӕр. Поселочы хъӕлӕсгӕнджыты нымӕц у 742 адӕймаджы. Уыдонӕй ӕртӕ сахаты онг схъӕлӕс кодтой 158. Хъӕлӕс кӕнынмӕ ӕвзарджытӕ цӕуынц куыд хицӕнтӕй, афтӕ ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр, афтӕ ма сӕ коллегӕтимӕ ӕмӕ се мгӕрттимӕ дӕр. Се ппӕтӕн дӕр ис позитивон зӕрдӕйы равг. Есть с правом на подпись, есть представители от разных партий, не от всех, но Иры фарн нӕм нӕй. Цӕуынц хорз настроениемӕ, они подходят активно, даже очень активно. Есть очереди, никаких нарушений пока у нас не имеется. Иннӕ азтӕм абаргӕйӕ нӕм херын активныйдӕр у, куыд ӕм кӕсын, афтӕ адӕм ӕвӕццӕгӕн сӕ настрой дӕр фӕивтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Боны фыццаг ӕмбисы активон уыдысты Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Ӕвзарджытӕн сӕ фылдӕр схъӕлӕс кӕнынц райсомӕй, радзырдта нын 31-ӕм ӕвзарӕн фадыджы минӕвар. Избирательный участок номер 31, у нас 508 избирателей. Все проходит хорошо, нормально, люди идут, ус наплывы и с утра, фӕлӕ сихорӕй стабильно дӕр райдыдтой цӕуын. Абон Централон ӕвзарӕн къамисы информацион пресс-центрмӕ ӕрбацыдысты туркаг ирӕттӕ, кӕцытӕ парламентон ӕвзӕрстыты хайад исынц цӕстдарджыты хуызы. Уыдон сӕ хъуыдытӕ загътой боны фыццаг ӕмбисы онг ӕвзӕрстытӕ уагъд куыд цӕуынц, уый фӕдыл. Ӕвзӕрсты тыххӕй хуынды гӕххӕтт нын рарвыста хицауады сӕрдар ӕмӕ мӕй раздӕр ӕмӕ цингӕнгӕйӕ ӕрбацыдыстӕм. Абон ӕвзӕрсты бон у ӕмӕ фондз ӕвзӕрсты бынатмӕ ацыдыстӕм, федтам. Мӕхӕдӕг дӕр ӕмбӕстаг дӕн ӕмӕ хъӕлӕс кодтон мӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ уыцы ӕвзӕрсты бынӕтты куыд сабырдзинад ис, ӕнӕхъӕлӕбайӕ адӕм кӕрӕдзи нымайгӕйӕ, кад кӕнгӕйӕ куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕлӕс кӕнынмӕ, уый федтон ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыди. Ацы хабӕрттӕ ӕз нӕхимӕ куы ацӕуон, уӕд адӕмӕн дӕр фехъусын кӕндзынӕн, Хуссар Ирыстоны сабыр цард ӕмӕ сабыр ӕвзӕрстытӕ куыд уыдысты, уыдон. Ӕз дӕм фӕндзӕм хатт Хуссар Ирыстоны фыццаг ӕрдӕм азы уыдтӕн ӕмӕ уымӕй фӕстӕ фӕндтӕсӕм, ссӕдзӕм, дыууӕ ӕмӕ ссӕдзӕм ӕмӕ ай фӕндзӕм хатт у. Ӕмӕ тынг махӕн ӕхсызгон вӕййы Цӕгатмӕ дӕр, Хуссармӕ дӕр куы рбацӕуӕм, уӕд нӕ фыдӕлты бӕстӕм ӕрхъуыды ма кӕнут, нӕ фыдӕлтӕ 170 аз раздӕр алыгъдысты Ирыстонӕй Туркмӕ ӕмӕ Рох нӕ ма кӕнӕм мах ӕгъдӕуттӕ, ӕвзаг, нӕ культурӕ рох нӕ кӕнӕм. Мах Ирыстонмӕ цӕуыны тыххӕн ӕфсон агурӕм нӕхицӕн. Ма ацы хъуыддаг нын куы загътой, уӕд ӕрбацӕуын нӕ бафӕндыди. Ӕмӕ абон кӕцы хъуыддагы фӕдыл ӕрбацыдыстӕм, уый тыххӕн цы нӕм хауди, уый бакодтам, бабӕрӕг кодтам. Афтӕ дзӕбӕх адӕм сабыргай ӕрцӕуынц, йӕ хъӕлӕс ратты, ацӕуы. Адӕймаджы зӕрдӕмӕ цӕуы, гыццыл паддзах стӕм, фӕлӕ адӕм афтӕ ацы демокрацийӕ 100 азӕй ис Хуссар Ирыстонмӕ ахӕм ахуыр сты, уый дзӕбӕх, сабыр сӕ хъӕлӕс раттынц, бацӕуынц, мӕн уый ӕхсызгон уыди. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Хуссар Ирыстоны ӕввахс рӕстӕджы фӕзындзӕн аивӕдты нырыккон скъола. Бӕстыхай арӕзт ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтар Ахмат Кадыровы номыл регионалон ӕхсӕнадон фонды фӕрӕзты руаджы, фехъусын кодта Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студийӕн сӕрмагонд бӕстыхай саразын стыр пайда фӕуыдзӕн национ культурӕйы дарддӕры райрӕзтӕн. Культурӕйы райрӕзтмӕ лӕмбынӕг хъусдарды тыххӕй Зӕгъойты Рада бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн. Абон ирон адӕм нысан кӕнынц стыр бӕрӕгбон Згъудеры дзуары бон. Дзуары бынмӕ адӕм ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цӕуынц сӕ кувинӕгтимӕ ӕмӕ фӕдзӕхсынц куыд сӕ бинонтӕ ӕмӕ се ввахс адӕмы, афтӕ ӕгас нацийы минӕвӕртты дӕр. Абон 9 июны адӕм нысан кӕнынц Згъудеры дзуары бон. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы бӕрӕгбон кӕй нысан кӕнынц ӕрмӕстдӕр горӕт Цхинвалы цӕрджытӕ. Адӕм сӕ кувинӕгтимӕ ссӕуынц скӕсӕнырдыгӕй горӕты сӕрмӕ цы дзуар ис, уырдӕм. Ацы дзуар зыны горӕты кӕцыфӕнды бынатмӕ дӕр. Дзуары истори у афтӕ, ӕмӕ кӕддӕр ацы ран уыд хъӕу Згъудер, кӕцыйы дыууынӕм азты басыгътой гуырдзиаг меньшевиктӕ. Нӕ адӕмӕн геноцид куы расидтысты, уӕд. Чи зоны, ӕмӕ уӕларвон тыхтӕ ахъаз фесты, цӕмӕй ацы ран сӕвзӕра сыгъдӕг кувӕндон ӕмӕ горӕт хъахъхъӕна знӕгтӕй. Диссаг куыннӕ у уӕдӕ дзуары тых, уый фӕстӕ скӕсӕнырдыгӕй горӕтмӕ ӕрбахизын знӕгтӕн сӕ бон никуал бацис, нӕдӕр 89 азы, нӕдӕр 2004 ӕмӕ 2008 азты. Знаг бирӕ хӕттыты фӕлвӕрдта Цхинвалмӕ фистӕгӕй хӕдтулгӕтыл, танктыл ӕрбабырсын, фӕлӕ сын дзуары бынӕй дарддӕр бацӕуын никуы бантыст. Ацы хъуыддаг ӕрмӕст нӕ хъайтар лӕппуты фӕрцы нӕ уыд, фӕлӕ чи зоны дзуары тыхы фӕрцы дӕр. Гуырдзыстоны националисттӕ бирӕ хатт хъавыдысты горӕтмӕ ӕрбацӕуын Згъудеры бӕрӕгбоны рӕстӕджы, фӕлӕ-иу тард ӕрцыдысты нӕ фыдӕлты зӕххӕй. Фыццаг ахӕм цау Гуырдзыстонӕн ссис састы бынаты фӕуӕвын, нӕ адӕмӕн та сӕрибардзинады сӕрыл тохы райдиан. Абон ацы дзуармӕ адӕм кувынц сыгъдӕг зӕрдӕйӕ ӕмӕ дзы курынц хӕрзиуджытӕ. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй сӕ хайджын уат уе ппӕт дӕр. Джиоты Оксана Арсойты Зарема, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».